Ҫеҫпӗл электромеханика завочӗ, ВНИР тата ытти пӗрлешӳсем кӑҫал продукци калӑпӑшне ӳстернӗ. Ҫӗмӗрлери автофургон кӑларакан заводпа Август фирма вара чакарнӑ. Промышленноҫ, ял хуҫалӑх тата ытти тытӑмсем кӑҫал еплерех аталанса пынине паян правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. 9 уйӑхри ӗҫ-хӗлпе экономика, промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Инна Антонова паллаштарчӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан республикӑра ытларах, 300 пин тӑваткал метр ытла ҫурт-йӗр хута янӑ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. 3 объект тӗлӗшпе ыйтусене татса памалла. Ҫынсем строительство организацийӗсемпе пая кӗрсе ӗҫ хучӗсене алӑ пуснӑ, укҫа куҫарса панӑ, анчах ҫуртсене хӑҫан хута ярасси халӗ те паллӑ мар. Соляное микрорайонти пӗр ҫурта хӑпартма, сӑмахран, яваплӑ организацие паянхи кунччен те палӑртман. Победа компани те шанса панӑ тивӗҫе йӗркеллӗ пурнӑҫламасть. Строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗр ҫурт тӗлӗшпе ыйтӑва татса панӑпа пӗрех терӗ. Ӑна ҫитес ҫулхи иккӗмӗш кварталта туса пӗтерме, ыттисене те вӑхӑта тӑсса ямасӑр хӑпартма шантарчӗ. Ырӑ улшӑнусем пирки министрсем хавхаланса пӗлтерчӗҫ. Республикӑра ҫарпа хӳтӗлев тытӑмӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларасси лайӑх аталанать, саккассем ҫителӗклӗ. Чӑваш Енри предприятисем ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртессипе Раҫҫейре малтисен ретӗнче. Ваккӑн сутмалли тавар ҫаврӑнӑшӗ те лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. 9 уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 26 000 те 220 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 27 000 тенкӗрен те ытларах пулмалла. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ вара пӗчӗкрех, 17 000 те 805 тенкӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 10-мӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑхӗнчи ӳсӗмсене тишкернӗ май кӑҫал ҫанталӑк ҫав тери шӑрӑх тӑнипе акнӑ лаптӑксен пӗр пайӗ пӗтнӗ пулин те хуҫалӑхсем ҫав-ҫавах 628 000 тонна тыр-пул пухса кӗртнине палӑртрӗҫ. Сӗт суса илесси хӑпарнӑ, услам ҫу, хӑйма тӑвасси вара чакнӑ. Макарон кӗрпе хатӗрлессипе те лару-тӑру япӑхланнӑ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗ чакса пырать. Ҫулталӑкра 42 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку енӗпе республика Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗ Шупашкарти инкек пирки уйрӑмах ҫивӗч калаҫрӗҫ ларура. Иртнӗ эрнекун «Монолит строй» компанире ҫурт хӑпартнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ икӗ арҫын ҫӗр айне пулса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак пулӑм пире хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине асӑрхаттарать. Ҫавӑнпа та влаҫрисен ҫынсен сывлӑхне упрассишӗн тата вӗсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатассишӗн ҫине тӑрсах ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Иртнӗ эрнере районпа хула пуҫлӑхӗсем республика пуҫлӑхне коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлессипе еплерех ӗҫлени ҫинчен тӗплӗн каласа панӑччӗ. Ку енӗпе кашниех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарнине эпир те хыпарсен кӑларӑмӗнче пӗлтернӗччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар пуҫлӑхне вара паянхи ларура та сӑмах тиврӗ. Хулана аталантарма хыснаран сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ пулин те улшӑнусем кунта пулманпа пӗрех, терӗ Михаил Игнатьев. Урамсенче ҫӳп-ҫап куписем, паркра ӑпӑр-тапӑр йӑваланса выртать. Хуҫасем вара ку ыйтупа ӗҫлеме васкамаҫҫӗ. Республика ертӳҫи хула администрацийӗн пуҫлӑхне ҫакӑн пирки тепре асӑрхаттарчӗ. Ольга Чепрасова хӑйӗн ӗҫне малашне тӗплӗнрех туса пыма шантарчӗ. Мӗнех пурнӑҫ кӑтартӗ. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук тенӗ пек пулса ан тухтӑр тесен кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламалла. Михаил Игнатьев халӑх ӳпкелешни ан пултӑр тесе кашни тытӑм ӗҫне малашне унчченхинчен те ҫивӗчрех тӗрӗслесе тӑрас пирки пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ чухне йывӑрлӑхсем пирки тӳрремӗн каласа параҫҫӗ. Курнӑҫайманнисем вара Инстаграмра сахал мар ыйту ҫӗклеҫҫӗ. Михаил Васильевич май килнӗ таран хурав пама тӑрӑшнине, министрсен ҫавӑн пекех районпа хула пуҫлӑхӗсен те хастартарах пулмаллине аса илтерчӗ. Кашни ыйтӑва вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.